Kiya bana murgo na ne? Há? Kiya bana murgo? Ó. Tor zangai añára to asé. Tor zangai zodi tuáñtte só, añára 3 lakh tiya diya foribo. Há? Tor zangai añára to asé to. Hello. Hello. Há. Tor zamai añár átot asé, tor zamai zodi suraite mon sai, 3 lakh tiya laibo. Accá. Ar zodi salari goros, tor zamaire no fabi. Hotó dur, ki hos tura? Ehón to bái añára ekka gorib manúic, hamaiyóre hoi fari no sóno. Gorib torib no, gorib óile 4 lakh tiya laibo. Gorib óile 4 lakh tiya laibo, dor manúic óile 3 lakh tiya laibo, hotó óile dur. Tor zamai loi hotá hó. Hello. Hello, Abal miya? Ji. Hon zagat? Ei to, hoi ari, añár muk bondo. Accá. Tiya, tiya, kuzor tiya zu gori ditan ne? Tiya diya foribo na, zehón forkar diya foribo na. Tui bazar accíli hoór dóro na? Bazar ttu kol gori daki loi, ham saibolla buli hoini. Ham saibolla hoitte giyós de? Hotá fúnor na re fua. Accá, thík asé. Tiya 3 lakh tiya lai de, noile tor zamaire kún gori félai haliya butor.